Thupan ding kisai ahih manin ken thupatna pan ning. Lai Siangtho mun khat sim masa ning ei. Paunak a lian 22, a neu 22, tom 24, a neu 24. Haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi, ci. Hih Lai Siangtho tungtawnin ka thangahna le kong hop sawn nopna maw, na tampi om hi. A masa pen in ei, hih khangno hun ahih mah bangin a tamzaw sang naupang vive, nu le pa zong om, khangno zong om. In a tamzaw sangkahna sem vive ahih manin i sangkahnate hi zongin i nasepnate hi zongin khat veivei ciang, khat veivei ciang ci kei ni, a tamzaw haksatna om den maw. In tua ciang i lungkiat loh ding, lungkiat cih pen mi gualzo lote i lungsim a mu ing. Bang hiam cih leh, kei zong kum 24 bang pha ta maw, maw lo pia. Khualzin zel, bawlung kimawl zel, sangkah zel. In ka hihna khempeuh ah, ka experience tungtawnin maw, na khat peuhpeuh i hih ciang pen lungsim tawh kisai sa mahmah ing. Bang hiam cih leh, i lungsim a tun nak leh, a diakdiak khangnote a ding maw, upate a ding bel a lungsim a tung a khat vei ciang a pumpi uh bel tung zo kei na. Khangnote a ding pen i lungsim a tun nak leh i pumpi zong pen a tun lohna om lo hi ci a, kimawlna tungtawnin mukhia ing ua, tua hong hawm sawn nuam ing. Lungsim khauh le a sangpipi, ngimna sangpipi neih nading ci a, tua hong hanthawm nuam ing. Tua lo in khat veivei ciangin a diakdiak kei tawh hong genteh ziau mai ning ei in, sangkah ka hih manin khat veivei ciangin i lawm le gualte tungtawn a hi zong, lawmte kampauna hi zong, hong etna hi zong maw, hih mit muhkhialhna hi zongin kampau khialhnate khat veivei ciang om hi mah ta se le, tuate lak panin dena i Lai Siangtho sim mah banga, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh mi gina lo mi na hi a cih pen khat veivei ciang phawk zel e maw, mi in na khat ka deih loh khat ahi aw, ka lungkim loh nading khat khawng hong ci leh phawk in aw, kei hih haksatna ka tuah lelleng mi gina lo mi hi ding ci, mi gina lo mi hi ding ka cih pen ka lungsim sungah ut ngiat lo e maw. Tua bek lo a, mi in hong muh man, mi hong muhna tungtawn a kei nisim lungbuai ding cih dan a lungsim ngaihsut ding a nei vet lo. Tua zong hong sawn nuam ing. Tua le a tawpna, i lungsim a khauh nading, tua bek lo a, mailam ah haksatna i tuak ciang i gualzawh nading in ken hih technique ka zat khat in, nisim na ka hih, zingsang ka thawh a kipan nitak ka lup dong bang hih ka hiam cih leh, zingsang ka thawh ciang a lai tungah at in, tuni zingsang nai tua zah a tho, tua pan a tua khit ciang a gentehna workout minute 10, minute 20 cih dan workout at, ka hihna khempeuh at e maw. Ka accomplishment teng at in tua pan a ka lup ding ciang a en kik in, aw, ken tuni hih teng hih mah de ci in, ka lungsim sung khat nuam e, bang hang hiam cih leh nasem lo, aw, bangmah hih lo a i om tak ciang a mihing tawh kibang lo tawh, kibang lo tawh, mihing tawh a kibang lo a, mihing hi kei cih dan a, aw, khat ka kimuhna khat om e, tua hi in, hih bel kei zat hi in, no zong na zat nop vua leh, zingsang thawh khong ciang in, tuni gentehna, tua hih ing, na sem pai ing, nai tua zah pan tua zah pai ing, tua khit ciang inn ciah ing, tua na sem ing, tua hi ciah at ding in, na lup ma vua en kik dan, aw, ken tuni tua teng hi veng maw ci in, na lungnopna khat uh om ding in, khat veivei ciang bang, kei bang huaiham in, tuni ka hih teng hi teng ci leng zing ciang a tamzaw hih sawm ding ei cih dan a ka lungsim, bang ci dan hong phin maw, hih dan a hong challenge tawh kibang e. Tua hi in, kei a ding a tua technique hoih sa mahmah ing in, no zong na zat nop vua leh tua hong hawm sawn hi ning in, lungdam e.